Sai kachongdat dam pen Ramon Hanse ahem nangcheleledet. KSA Gandhipur unit atum pen awareness campaign amei padopon. Ingdengpi Tarun Okhom Chingrum amei kapadopon. Dolamara Cultural Complex along Hacha kekan ajaimek mesen pen pamanpon. Diphu Rongriso asor inut ningkan 39 arta Romon Tisso pu abangphu apiso aso aphan kachepangreng nangji pu ajok Maibang Dima Hasao along kedamtang arni sai chongdatdunlo. Lapuson apor ahut keso kacholonglok pen ajok manghu mangram nangmansi ahem konatne, konat tong kedamlone, konat tong alangli kedolone anta chechininedet anpinlo. Lapuson ahut alangliphan Lumding along inut banghini atum prekjek theklongsi arjudunlo. Laso pen alangli along pen ahem asor atum anumber ensi phone pen alam pachinilo. Lapen bangso Romon Hanse aphan Arkoi niphai 14 ajo porphai 12 malom Lumding train station along pen Kamrup Express along nangthapdunsi ahem asor atum aphan Diphu along pachelangdun toilo. Sonsi ahem asor atum tame Diphu railway station along an paledunlo. Bonta penang an ridun aphi sitame longledetlo. Lasi alangliphan theklong atum sitame labangso 602670170 along humri iktha pusi ahem asor atum pen choningripon. News Desk Report, Malong News. Arkoi niphai 14 arni adap porphai 11 achitim apor malom Gandhipur Hindi LP School along Bokajan District KSA atum kapinkhatpon atengsi Gandhipur KSA unit atum cheroktok amei pamanpon. Sonsi KSA Gandhipur unit meiphu Jipson Taro pen mei chariponsi mei athepi KSA Gandhipur unit chunbang Sonju Teron pen jaipon. Bangso amei along Raju Engleng meiphu Bokajan District Committee, Desoi Teron chunbang BDC, Babu Teron social worker, Long Inghi teacher, Mohori Terang, Dal Bahadur Tamang teacher atum chetongdunsi mei ardi pidun. Adunthu bangso amei along child marriage lapen quality education aputhak chethan chimumponsi kevangjilang arni kosonsi kapaprangdun thekjima pu heihui aputhak lamthe jaipon. Hanjanglangso pen Rajiv Chonrongpi nangkelo abirta, Malong News. Karbi Lo Charli Asong Bokajan District Committee pen kapinkhatpon ateng pini ladak Gandhipur Hindi LP School along kapamanpon, dak chepatirpipon lake Gandhipur KSA unit atum pensi chepatirpiponlo. Pini ladak ajaimek kedengpon lake Karbi Lo Charli Asong pen kamathapon lapu-anlo je education awareness lapen child marriage aputhak. Lason ni topic en pensi pini ilitum labangso ajaimek pamanponlo. Athe ilitum theklong Karbi ahomaj along mate Karbi Anglong along penang an ilitum lo kacharli lapuson kapaphi do. Non son dak Gandhipur along ke ilitum Bokajan ahavar pen town pen kahelo ta kilometer 95 bak dolang. Lasi lapuson adim along nelitum ajak ding-ot pen mathalo je ilitum lo charli ahin lapen toklang ahin abangke paprangpon nangji akenangsot. Ilitum a-society along ta pu kamatha pensi nelitum labangso Gandhipur along kedamtang apor ahut pen nelitum labangso KSA Gandhipur unit ta parja pensi alanglitum aphan padengponlo. Lapen la child marriage aputhak setame ilitum penang an theklong. Child marriage abangke ilitum kadokave ta theklong pronglo je ilitum arta jumhek jumhek pen penang un piso ke-en penan kedo lapuson ke theklong do. Laso ajoksi ilitum along kacharli along setame ko-an ma alanglitum kacharli kepaprangpon nangji along pen setame alanglitum paprangpon thekthedet lapuson do. Havar along nanglitum pen laso ajaimek kedengponji aphan kachesik do ma? Nelitum non ma kachesik ven lapu ke ave setame ilitum non penang an adim kelang pon lapuson dolo je ilitum along tin setame labangso atomon abang ejam nangji, ilitum akhei setame paprang-un thek nangji lo charli ahin lapen la child marriage aputhak abangke ington nangji, ilitum akhei ta paprangdun nangji pulote pusi nelitum ahin pen choningripo. Jadi nanglitum ladak Bokajan ahavar along jasemet non son Gandhipur along dopo lapen along kaprek along konatsi akenangsot kethekpon longlo nanglitum? Non mat akenangsot pulote nelitum penang an adim ketheklong do, ilitum Bokajan ahavar pu le langdam pulote heloving heloving arlo ason ta pini HDP area ta penang an adim do, pu Upper Hatoka pen danglok, Moi Ingti side pen danglok. Ilitum, nelitum kadokave nelitum area ateng chelangdam pulote Borpung Tarapung an setame nelitum kevangjilang labangso aputhak abangke nelitum pachethang nangji aphan abangke dampo. Arkoi niphai 14 arni adap porphai 1 apor malom pen Borjan MAC constituency angkang Kabaram Taro arong along kapado ingdeng phli Lunse Taro Meji Taro Nokhum Chingrum Amei kapadopon. Sonsi ingdeng phli Taro Nokhum Chingrum Amei Kabaram Taro arong asar Harsing Taro pen Taro atum jeng jati mate hem isi nokhum isi sitame non kechan kejar apor ahut ke kedo kethak kachethak jam ajok non ove kimi atum hem isi kur isi kachechinine asonsi dolo. Laso ajok ove kimi atum aphan amethang nokhum isi kapachechiniji aphan Taro Nokhum Chingrum Amei padopon nangkoklo pusi pachinipon. Anparta Taro Nokhum Chingrum Amei along Dillai Taro aro, Vophong Taro aro lapen Kabaram Taro aro atum do-an ta chetongdun. Alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, SGB Borsing Bey, Convener Mandol Taro, rong asar Harsing Taro, Tirikam meiphu Jagat Taro, chunbang Mongol Taro atum chetongdun pen mesen pen mei pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Chandra Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Kadokave media korte atum, neli ahin dak Kabaram Taro rong, rong asar Harsing Taro ke nanglitum kadokave aphan kardom pajirlo. Lasi dak nelitum Taro Chingrum pu kebi abang ke lason lo, 2000 aningkan pensi nelitum pangcheng, la pangcheng dam adim aputhak abang ke lason lo, nelitum Lunse Taro pen Meji Taro aro. Nelitum mane chechinine aphrang ko kesar atum akai ason kalidet si non abang chechininedet ajok, don rap chechininedet, porial chechininedet ajoksi la arnisi non abang government atum la Bihu bon puta do. Lasi laso arni pathikdun pensi nelitum la don, nelitum porial iphu iphi punu chepachini aphan pusi ningkan 2000 aningkan si nelitum pangchengponlo pen pining non dak kepatiponcheng abang ke Kabaram Taro rong lo, laso pen det aphi abang ke ho border Taro rong ma lo, Lengrijan, Vophong Taro rong, ladaksi puthot aningkan abang biponlo. Ako betai kethom kepachok abang ke lake Dillai along nelitum biponlo. Ako pining ningkan phli puthot sitame non dak Kabaram Taro rong si chebiponlo. Labang ke akaprek nelitum amei ta kali, ya ta kali, nelitum porial chepachini aphan pusi arnisi elongvet chorapet nangpo program pen chethipponlo, lasi lapu-an si pathan pachini si jo. Tangte pini ladak konat pensi nangchetongdun-iklo? Dak pini nangchetongdun abang ke labang ke nelitum dak all Borjan along Taro do pen nelitum Meji Taro, Lunse Taro aro abang ke dolo pen la Borjan angbong Taro atum aphan chophalo, lapen aputhak ako nelitum ke chophapon alohi do, nelitum EM sir tame pon, pen ako VDC chairman aphan chophapon, pen nelitum arong asorkari gaonbura lahai atum anta pen chetongdunlo pini. Karbi Anglong angkang along ritin along tame Karbi Nimrokom aron ateng pen hacha kekan ajai mek padoponlo. Lasonsi Duarbagori havar amei atum pen chepatirpiponsi Dolamara Cultural Complex along hacha kekan ajai mek mesen pen pachunpon. Hacha kekan ajai mek along Duarbagori KCS havar amei atum pen meiphu Sonaram Singnar, chunbang Robinson Rongphar, dihin rimbang John Kathar, bidisar Divinson Terang, Rajen Hanse lapen klembangphu bangphi do-an atum chetongdun. Sonsi alohi sarpo aman pen Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Sing Terang lapen alohi aman pen Daniel Terang, SGB Balaram Terang, Rongmarjong arong asar Martinson Tokbi, anparta Ove Kimi KCS Unit, Waisong KCS Unit lapen havar arat atum chetongdunsi alir alon pen jai mek pachunpon. Dolamara pen Sim Taro nangkelo abirta, Malong News. Karbi Jutang Asong, atheke KCS Duarbagori havar amei ahin pen nelitum hacha kekan ajai mek pini ladak nelitum saihem athikup alongsi biponlo, lasi neli abangke chunbang lo, neli men Robinson Rongphar, lapen lapu abangke meiphu sar Sonaram Singnar lo. Si nelitum havar amei ahin pensi labangso patirpiponsi labangso hacha kekan ajai mek abangke pachunponlo, lasi pini nelitum Karbi Ajutang KCS Central Committee pen penang an nelitum havar amei aphan nangpinkhat pinlarponsi un-an abangke nelitum labangso katalon katali ajai mek pachundunji aphan bor-isi pini apor sitame nelitum pachundunlo. Si pachundun nangkok alamthe abang lahelo. Ilitum aphan Central Committee pen kapinkhat pu alam kalilo, labang ilitum Karbi Ajutang hako pen non an ove kimi atum sitame rimponbom nangji. Ilitum ajutang kaike mata bereng nangji. Bang bang akhei ason athak, bang parok atum le Bihu, Bihu ta sonni sonthom do abang ta non apor abangke latum ke Bhogali Bihu, Kecho Bihu lo. Thik ason thaksi itum tame chomu beres tame, itum tame sok roi, soksi sokpam et pen ilitum labangso asok angjin, hem, arbung, ingkro along nangchethap pen labangso ning arong pen chomu beres sitame kecho labangso asai lo ilitum labangso sok roi kekan mate hacha kekan abangke neli kachinidam ateng abangke. Lasi kathipi mate Pi Lokhimi aphan tame hirjume kachehang ponlo, mane minu kehang asonsi nelitum abangke la pini ajai mek along sitame chethan ponlo. Si milur methek pensi nelitum labangso achatai, kekan achatai sitame ingpu ponlo. Tame ilitum kachova pon ladak Dolamara Town Committee a Chairman Sir Mongol Sing Terang nangchetongno si alangli rideng pensi labangso pini hacha kekan ajai mek achatai sitame ingpu nangpupi ponlo. Si nelitum kachova pon mek abangke Sir Richard Tokbi EM aphansi chophai ponlo sitame alangli ok karengno lapen asai ke-ong ong ajok mate apor kaduri pen ajoksi alangli nangchetongno nelo pusi pusitame nelitum alangliphan choro ingtung, alangli ahin pen sitame tangka kadokave sitame nangcherapdunlo, lapusi alangli tangka nangpi pensi nelitum labangso asai sitame kechun ponlo. Tirkim Youth Organization ahin pen kapatirpi pon football tournament angdung kiti pon. Nijang Karbi Anglong Hamren Tirkim arong along kedamtang 2022 asengkan Phaikuni niphai 20 arni pen Tirkim Youth Organization ahin pen patirpi ponsi Karlitang Lahorsing Terang lapen Karlitang Basapi Tissopi amen pen men's football tournament pangcheng ponlo. Sonsi pathubom vangbom pen Arkoi niphai 14 arni angdung kiti paman pon. Laso along Sarbangkep FC lapen Tungjang FC angbongsi pathu ponlo. Laso along tie breaker pen Sarbangkep atum Tungjang FC atum aphan parem ponlo. Sonsi best player Chesong Timung lapen highest scorer Dhoniram Terang atum chepalong pon. Alohi aman pen Assam Small Scale Industry Vice Chairman Arun Terang, Socheng VDC Chairman Joysing Kro, Hamren Municipal Board Vice Chairman Lahorsing Kro, Karlitang Lahorsing Terang lapen Karlitang Basapi Tissopi asopo mate ex ASDC Ward Commissioner Ramsing Terang lapen KSA amephu Timothy Rongpi, KSA Regional Hamren in-charge Prosanto Ingti, Ward Commissioner Longkendro Hanse, Ward Commissioner Dilip Hanse, TYO mephu Chesong Tisso, TYO kongchunbang Thong Teron lapen kethe kiding atum chetongdun. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.